śmiesznika, a żywy pomnika.
Halleluja, Halleluja, Halleluja. Halleluja, Halleluja, Halleluja.
вашими то небеса. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Niech Bóg z wami, A z Twoim duchem, słowa światosczynia po Mateju. Ty knieże. Gdyż Jezus wtrudy uladawał tędzie na obu, a so pasywny. Tu przystąpił k niemu ja uczomicy. Wun wotyry swego, a uczesze i krajo. Zbożny słuch ludzi po duchu. Przetoż idzie niebieskie królestwo. Zbożny są złudzeni. Przetoż będzie ja pokojeni. Zbożni są cichomyślni. Przetoż budu kraj obsydzieć. Zbożni słuch i swobodni, a laczni za sprawnością, przetoż budzie ja nasyceni. Zbożni są miłościwi, przetoż dostaną miłość. Zbożni słuch i są czyste je utoby, przetoż budzie ja Boga widzieć. Zbożni słuch i śmieru buja, przetoż budzie ja synoja Boży rekać. Zbożni słuch, kot się szczepia przez ciania spałność przed nas, przetoż i je niebieskie królestwo. Zbożni sprzedy spłacania przez ciaja, a ze brzemi wszystko złe przeciwowamy czamiedla. Wiesecze, a radujcie są, dokież ulkę je waszemy to niebieса. Dobry proces po naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa. Sława Ty, Chryste.
przeważ mocnych, a pokrzeżenych. Zwiercował nad nami, Jezusa, Tyś zbożnych, sławić, miłościwych, a miodu wołacy. zwiercował nad nami, Jezusa, Tyś dobry pastor swoją odmówił. zwiercował nad nami. Osmyte, Usłysz nas, o Knieże, modlimy się za cyrki Bożu, a załóżmy w końcu do Chrystusa wierga. Knieże, niech wszyscy, za to budzenia, Ciebie namakają. Osmyte, usłysz nas, o Knieże, bądź wszystkim bliski, Gott się na Ciebie nadzieja. Osmyte, usłysz nas, o Knieże, czytaj po wszym świecie swoją cyrkwi. Osmyte, usłysz nas, o Knieże, nałożę naszą bandę, a wszystkich nałożą swojej cyrkwie. Osmyte, usłysz nas, o Knieże, zwiedź wszystkich chrześcijanów do jednoty. Osmyte, usłysz nas, o Knieże, Knieże nasz Boże, wszystko ze swojego imienia nam słowi, jest, a napoj se Guda dał, za to, co Ci dziękowali. Nam pak se duchu no jest, a duchu no napoj dał, a wieczne żywienie przez swojego Syna. Za to, co Ci dziękujemy, do Ciebie mocny, Ciebie bądź chwała, nic, a na wiek nie. Amen. Amen. Niebieskim żonowaniem niech pójdź pożonowana świata cyrkwi Boża. Pożonowany niech je Boży światy lud. Żonowani niech tu nasz Jezus odda.
a wszystkie ludy ziemie. To spaszcza mocny Bóg, Bóg, a Syn, a Duch Święty. Amen. Krzyż, Lambo, binnen door die kooien. Kooien, pashoek. Dit de kooien, soepel. Dit de kooien, pashoek, soepel dit. Bushki, pashoek.
Oh,
such power, 은은의 쏘라와
Spiritum cum Sancto Spiritus. Domine salvationem mea. Dominus vobiscum. Oremus Deus, cuius misericordiae nulles sumamus, et moritatis infinitus est salvamus, finisile majestatis tue proculatis onus gratias agimus, tuam certa clementiam ex angelis, ut qui pedentibus postulata conseitis, Deus et non diseret, Antelia cultura nestudas, et nescum Dominum nostrum. Benedictus omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus.
Osnigo.